Ay, grabe naman, uy. Weekling dami. Kala mo, weekling dami. Ay, grabe naman, uy. Grabe naman. Apa. Grabe naman, uy. Ay. Ay, nasa yung kalaban. Hoy, Kevin, magbabasa tayo ha? Opo. Ay, grabe naman, uy. Ang laki. Ay, grabe naman. Uy, grabe. Kalakanti na lang yung buhay ko. Eh, namatay na. Magigiveaway tayo sa Trawa Garden. Ay, grabe naman.